Вай эххар дийцар Хайбар гӀазотах лаьцна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаш шорта гӀантас яьккхина хиллера цу гӀазотехь. И Хайбар гӀазот хиллера бусалба нехан экономический ду-кх вай, хьал муха хилла те? Ӏумар бин Хаттабас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цхьана дийнахь мацаллина тоха са а ца хилла араваьллера ша боху. ХӀун дийр дара те ша? Араваьллачу хенахь шена гира хьуна вогӀуш Абу Бакр. «Я Аба Бакр, буса ю-кх ахь, хӀун леладо?» аьлла хаьттира Ӏумар бин Хаттабас. «Я Ӏумар, мацаллина дахана доцуш араваьлла ма ву ша», элира. «Вало тӀаккха», аьлла, цхьанне волалур ву вай шиъ аьлла, аша волавелла вогӀуш волчу царна дуьхьал Делан Элча кхийтира боху. Делан Элчано элира боху шаьш: «Аша хӀун леладо буьйсанна ю-кх ахь?» Шаьш ма элира боху: «Мацаллина дахана доцуш араваьлла ма ву ша шиъ». Делан Элчано элира боху тӀаккха: «Шу шиъ араваьккхинчу ваьккхина ма ву ша». Хьовсалаш и дийцар. Иза дийцаро гойту вайна, Делан Элчанна уггар уллера болу сахьабаш, тӀаккха таронехь мелла а гӀолехь хилла бу Абу Бакр Сиддикъ, масалан, йохка са лелош хилла, Ӏумар бин Хаттаб иштта йохка са лелош хилла, уггар цунна уллера болу сахьабаш Делан Элча иццал чӀогӀа мацалла Ӏовшуш хилла уьш. Уьш шайн дуьне дууш бацара шуна, хӀара дин дӀакхайкхо дарехь. Уьш шайн база нехан санна бала Ӏуьйгуш бара шуна. Мацаллина дан хӀума ца хилла арабевлла бара шуна и кхуьий. Иштта хьал хилла кхин болу сахьабашкахь а. ТӀаккха АллахӀ Дала и Хайбар бусалба нахана дӀайиллинчул тӀаьхьа дуккха, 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 дуккха АллахӀ Дала рицкъ хьадиттара бусалба нахана. Ӏайшата боху: «Валлахи, шаьш дуьзина ма дацара, финик юучуьра юхадевлла ма дацара шаьш Хайбар хьаяллалц», аьлла. Иштта АллахӀ Дала и Хайбар чекхъяьллачул тӀаьхьа иццал рицкъ теттара хьуна бусалба нахана. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Хайбар латта шен царна гӀазот дихкина болу и 1400 асхьабичунна дийкъара хьуна и латта. Важа дакъа Байту малил муслимин олу цунах, бусалба нехан казна ю иза, и цунна дитара хьуна боху. Цу тӀера яьлла хила йолу доход бусалба нахана массарна хир йолуш. Вайн ма хаьара, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате дӀаваханчу хенахь дуьйна бусалба нехан паччахьалкхе кхоллалуш. И паччахьалкхе кхолла вайна хаьа, шорта рицкъ беза цигахь, шорта гӀирс беза цигахь. И гӀирс бусалба нехан бацара хьуна и Хайбар хьаяллалц. И Хайбар хьайиллинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала шадолу рицкъ хьаделира хьуна бусалба нахе. Цул тӀаьхьа бусалба нах кхин а чӀогӀа чӀагӀбелира хьуна боху. Государство я уже дӀаволавелира хьуна Делан Элча. Цул тӀаьхьа цу Хайбарера хьавеача шо даьллера хьуна Хьудайбиятехь, Хьудайбият хиллачул тӀаьхьа. Церан барт муха хиллера? Делан Элча кхушара дӀагӀур ву, цу Маккате дӀабойтучу церан уьш юхатохар. Делан Элча цу хӀокху шарахь юхавогӀур ву, юха шарахь и шен Ӏумрат доьхкур ду аьлла бина барт бара церан. ШолгӀа шо ма кхаьччинехь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца и шен дохийна хилла долу Ӏумрат юхадехка вахара хьуна боху. Делан Элчанца, цу мушрик нахаца, цу къурайшичаца бина барт хӀун бара аьлча, Делан Элча хӀора шарахь Ӏумрат дехка а вогӀур ву, 10 шарахь вовшийн зе дийр дац, вовшийн тӀом бийр бац, тӀаккха нагахь санна цхьамма кхечунна тӀехь зе дахь я цунна тӀом кхайкхабахь, иза церан барт а бухар болуш, иштта барт бара церан. ТӀаккха цу барт юкъахь дара хьуна Делан Элча Ӏумрат дехка вогӀучу хенахь шеца цхьа а герз а дохьур доцуш Делан Элчано. Амма Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царах, цу мушрик нахах теша вацара. Делан Элчано хӀун дира? Ша ара волуш, ша Ӏумрат дехка воьдучу хенахь, шеца герз хьаийцара боху. Амма цара хӀун дина хилла цу герзана? Шайна уллехь хилийтархьама, нагахь санна мушрик нах тӀелетта меттиг хилча, шайн герз уллехь хилийтархьама, шайца герз а ийцара хьуна боху бусалба нахана. ТӀаккха Зулхьулайфат бохуш йолу меттиг ю иза, Зулхьулайфата хьаьжтахь, Ӏумратехь хиллачун хӀора ду иза, Ӏумрат, хьаж доьхкуш йолу, ихьрам доьхку меттиг ю иза Зулхьулайфат, микъот ю-кх. Цу микъоте кхаьччу хенахь, цу мушрик нах нах бахийтар боху: «Я Мухьаммад, цкъа а ахь делла дош дохийна а ма вацара, хьо эскар далош ма веана, хьо герз дохьуш ма веана», аьлча, Делан Элчано элира боху: «Бакъала хьарам чу хьур долуш дац хьуна герз». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш лардеш, и герз лардеш нах а битина, вукхара царна чу вахара хьуна боху. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара Ӏумрат дихкар хьуна, цуьнца бусалба наха дихкар хьуна Ӏумрат. ХӀара уггар дуьххьара Ӏумрат ду исламехь. Цул тӀаьхьа цу Ӏумратера хьавеанчул тӀаьхьа, цу Ӏумратехь Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг веара боху. Цуьнан цӀе Валид бин Валид яра боху. Ислам дин тӀелаьцна веанера боху и Валид бин Валид. ХӀара Халид бин Валиди ваша вара. И веана чӀогӀа самукъадаьлла боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цу Халидах лаьцна хаьттара боху Делан Элчано. И хьан ваша Халид, хӀинца и ислам дин чу вогӀуш вац те? ХӀинца ма хӀинца ойла хан тӀе ца кхаьчна те цунна аьлла, Делан Элчано хьахийча чӀогӀа хазахетар хилира Валид бин Валид. Цул тӀаьхьа Делан Элча цигара дӀавахара боху цу Маккатера. ТӀаккха иза Валид бин Валид кехат дахьийтар боху шен веше Халид бин Валиде: «Я Халид, Делан элча ву хьо хоьттуш. Ахьа ислам дин тӀелаца хан тӀе ца кхаьчча те, ойла хан тӀе ца кхаьчча те?» — боху цо аьлча, цу хенахь хиллера хьуна Халид бин Валид ойла еш, Дела, ислам дин тӀелаца дезара ша. ТӀаккха Делан элчано ша шех лаьцна хаьттина аьлча, кхин а чӀогӀа цу ислам дин шовкъе хилира хьуна боху. Кхин а чӀогӀа шовкъе хилира хьуна цу гӀуллакхе. ТӀаккха Халид бин Валида цу Маккатера аравелира Мадинате ислам дин тӀелаца воьдуш аьлла. Новкъахь цунна дуьхьал кхийтира хьуна боху Ӏусман бин МазӀун. Иза а эцна, уьш шиъ дӀавахара хьуна цу Мадинате, Мадинатехь Халид бин Валида ислам дин тӀелецира, иза хӀижрата бархӀолгӀа шо дара хьуна. И Халид бин Валид мила ву те? И Халид бин Валид мичахь, маца дуьйна гойтур ву те ша, ша мила ву аьлла, хета далар. Уггар дуьххьара Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и паччахьалкх кхолла ма волавеллинехь, массанхьа геланчаш бахийтира боху, кехат эцна. ХӀора паччахье, цу заман чохь хилла болу Мисрехь волу паччахь, Кисра бохуш волу перс паччахь, тӀаккха Римера паччахь, Бусрара паччахь, массанхьа геланчаш бахийтира боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш ша ислам дине кхойкхуш. ХӀунда аьлча Делан Элча массарна вайтина элча ву, цундела Делан Элча массо а паччахьалкхе геланчаш бахийтинера хьуна кехат эцна, уьш ша ислам дине кхойкхуш. Иштта Делан Элчано Бусра бохуш йолу меттиг Шамехь ю иза, Бусра бохуш йолу метте шен геланча вахийтина хилла, Хьарисат бохуш. И Хьарисат цига дӀакхоччу хенахь, цунна кӀело а йина, и вийна хилла цара. Царна хууш хилла иза Делан Элчан геланча вуй хууш хилла иза, а геланча вийначул тӀаьхьа, посол вийначул тӀаьхьа, хӀара паччахьалкхана чӀогӀа зе хилла кхин. Аьтта хетар болуш хилла нагахь санна, и геланча вийначунна Делан Элчано царна дуьхьал цхьа хӀума ца дахь. Цу заман чохь бусалба наха вовшах тоьхна хилла долу эскарш, цул хьалха бина болу тӀемаш хӀун тӀемаш бара? Уггар дуьххьара вай ислам динехь дина дехкина долу гӀазот Бадр гӀазот. Цу Бадр гӀазотехь бусалба наха 313 саг хилла. Цул тӀаьхьа дехкина долу гӀазот гӀазот Ухьуд гӀазот ду. Цу гӀазотехь 700 саг хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа Хандакъ гӀазот ду. Цигахь 200 сов хилла, 2000 сов хилла. Амма цкъа а оццул бусалба нехан эскар хилла а дацара боху. Уггар дуьххьара вовшах тоьхна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эскар 3000 сахьаби волуш, 3000 мужахӀид волуш цу юкъахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и эскар гулдина, и Хьарисат вийна йолу меттиг, Муътат меттиге дӀабахийтуш хилла уьш, иза цунна тӀера чӀир якхийтархьама цара. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и эскар кечъя а дина, царна тӀехӀоттийра хьуна боху Зайд бин Хьариса. И Зайд бин Хьариса Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижато, Зайд бин Хьариса жима а волуш Делан Элчанна совгӀатана велла вара и. Цул тӀаьхьа цо иза лай хилла и Зайд бин Хьариса. Цул тӀаьхьа мукъа а ваьккхина, шен кӀант ву аьлла и Делан Элчано, шен кӀант санна лелийна и. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала иза усыновить во олу вай. И усыновить во хьарам ма дийнехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Зайд бин Хьариса ву аьлла, шен ден цӀе яьккхина хилла цо. И Зайд бин Хьариса иццал уллера са бу и Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. И Зайд бин Хьариса вахийтар боху. Царна хьалхаваьлла, шуна хьалхаваьлла, Зайд бин Хьариса хир ву хьуна элира боху. Нагахь санна кхунна цхьа хӀума хилахь, ДжаӀфар бин Аби ТӀалиб хир ву шуна элира боху. И ДжаӀфар бин Аби ТӀалиб Делан Элчан шича вуй, ден вешин кӀант вуй, Абу ТӀалибан кӀант вуй, воккхагӀварг. فإن أصيب, нагахь санна цунна цхьа хӀума хилахь, فعبد الله بن رواحة. ТӀаккха Ӏабдуллах бин Равахьа хир ву шуна аьлла, и эскар тӀе, и кхоъ коьрте а хӀоттавой, и эскар дӀадохуьйту Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш, وكان عدة الجيش 3000. 3000 мужахӀид, 3000 сахьаби вара цу юкъахь. Цкъа а оццул дукха хилла дац шуна эскар бусалба нехан. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано кхин цигахь бисина хилла болу сахьабаша, и цаьрга Ӏадика еш, царна тӀаьхьа бевлла уьш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна тӀаьхьа ваьллачу хенахь дина долу весетах дара: اغزوا بسم الله. Аша гӀазот дехкалаш АллахӀан дуьхьа, элира Делан Элчано. فقاتلوا عدو الله. Аша АллахӀан мостагӀашца тӀом белаш. وعدوكم, шайн мостагӀашца, بالشام, Шам-махкара шайн мостагӀашца аша тӀом белаш. وستجدون فيها رجالا في الصوامع. Шуна килцанаш чохь карор бу шуна цхьа нах, معتزلين, шаьш бевлла, цхьанне новкъарло еш боцуш болу нах карор бу шуна цигахь. فلا تتعرضوا لهم. Царна цхьа а зе ма делаш, аьлла Делан Элчано. ХӀара ду ислам дин. Шайца тӀом беш болу тӀемалошна дуьхьал тӀом бо цара, амма бехк боцуш болу, царна лоруш цхьа а дакъа доцуш долчарна царна ислам дино цхьа хӀума дойтуш дац. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эскар дина весет до. «فلا تتعرضوا لهم», царна цхьа хӀума ма делаш, цхьа зе ма делаш, аьлла Делан Элчано. «ولا تقتلوا امرأة», я зуда ма елаш, «ولا صغيرا», я жима саг ма, жима бер а ма делаш, «ولا بصيرا فانيا», я «ولا تقطعوا شجرا», я бӀаьрса доцург ма велаш, ай, беззащитный саг ву-кх иза, иза а ма велаш. «ولا تهدموا البناء ولا شجرا», я йоьттина цхьа строение йоха ма елаш, я нехан дича доха ма делаш, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта весет дира хьуна цу эскаре. «ولا يزالوا سائرين حتى وصلوا مؤتة». И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла йолу метте, иза Шам-махкара Муътат боху метте дӀакхойчура бусалба нах. Иза и Муътат Хьарисат вийна меттиг ю. «وهناك وجدوا الروم», тӀаккха иза цу Рим пачхьалкхера эскар гира хьуна царна. «قد جمعوا لهم جمعا عظيما», дукха доккха эскар дара. Ойла йойла, мел хилла хир ду. 10 тысяч, 20, 30, дацар шу. Бусалба нахана дуьхьал даьлла, цу 3000 дуьхьал боллуш хилла шуна 200 тысяч хилла шуна. 200 тысяч шайн хила езаш йолу тӀехь духар царна, гӀирс царна, герз царна, массо а хӀума долуша оццул эскар дара. 3000 дуьхьал. ХӀора бусалба сагана дуьхьал 300 саг хилла уьш. Иццала дукха, инзаре дукха, инзаре дукха эскар дара боху бусалба нахана дуьхьал дара. ТӀаккха уьш вовшийн дагавелира боху пайхамаран сахьабаш. АллахӀ реза хуьлийла царна. ХӀун дийр ду те вай? Цхьацца болчара элира боху: вай я юхадоьлча хӀун дара те, уьш дукха ма бу хьуна. Вукхара элира боху: Делан Элчане кехат дахьийтча хӀун дара те вай? Нагахь санна цу Делан Элчано тӀом бе алахь, тӀом бийр бу вай, ма бе алахь, юхадогӀур ду вай. Вукхара элира боху: Делан Элчане кхин а нах боьхуш яздича хӀун дара те вай аьлла, уьш ша вистхила гӀобелча, иза Делан Элчано иза цу эскарна тӀехӀоттийна волу Ӏабдуллахь бин Равахьа вистхилира боху. Цо элира боху: я къавм, элира боху, хӀай нах, баккъала шу лоьхуш дерг а, и шуна ца дезарг ма ду и. Шу шадерш ара стен дойла ду? Шу шадерш шахӀадат лоьхуш ара дойла дац, элира боху Ӏабдуллахь бин Равахьас. И шахӀадатах ду-кх шу хӀинца кхоьруш дерг, и цунах юхадетталуш дерг, и шахӀадатах юхадойла ду-кх шу, элира боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хьадахкийтина, элира боху, вай чекхдахкийтина, элира боху. Бакъ боху ахь аьлла, Делан Элчанан сахьабаш, АллахӀ реза хуьлийла царна, массарна реза хилира боху. И тӀом дӀаболабелира хьуна боху. Бусалба нах 3000 бен вацара, инзаре дукха доккха эскар дара царел. Амма бусалба нах цкъа а исторехь, тарихехь цкъа а хӀара нах дукха бу хӀокхагахь, герз дукха ду хӀокхагахь, дукха, хӀокхагахь ду шадерг аьлла, бусалба нах цкъа а толам хилла бац. Бусалба нехан толам даиман собарца, ийманца, АллахӀе хилла бу толам. Ойла еш, мел йоккха башхалла ю цаьршинна, цу шина эскарна юкъахь. Амма АллахӀ хьаьнца ву? АллахӀ шен бакъ болу бусалба нахаца ву. Ай бусалба нах, 3000 бусалба нах мила хилла? Делан Элчан сахьабаш хилла, Делан Элчан гергара уггар гӀолехь латта бу тӀехь, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа болу уггар гӀолехь болу нах хилла уьш. АллахӀ Дала царна собар делира хьуна боху. Собаре хилира хьуна бусалба нах. ТӀом дӀаболабелира хьуна боху. Уггар дуьххьара бусалба нахах вожийнарг вара хьуна, шахӀид хилларг вара хьуна, церан уггар лакхара и командир Зайд бин Хьариса. Уггар дуьххьара шахӀид хилира хьуна боху цу дийнахь Зайд бин Хьариса. И раваят цул тӀаьхьа Зайд бин Хьариса шахӀид ма хиллехь, ДжаӀфара схьаийцира хьуна боху. И ДжаӀфара хьаэцча, тӀом бира хьуна ДжаӀфаро. ЧӀогӀа майралла гайтара хьуна ДжаӀфаро. И Зайд бин Хьариса уггар дуьххьара стен вийна хаьий шуна? ХӀунда аьлча уггар хьалха, уггар первый ряд тӀехь и хилла дера. И Зайд бин Хьариса къонах хилла дера. ТӀехьара Ӏалаш а ца хилла дера. И Зайд бин Хьариса дӀакхелхинчул тӀаьхьа ДжаӀфаро хьаийцира хьуна. ЧӀогӀа майралла гайтара хьуна цу ДжаӀфаро. ДжаӀфари говран тӀехь волуш куьг даьккхира хьуна боху. И шен даьккхина куьг гуш вацара хьуна ДжаӀфар бин Аби ТӀалиб, охьавоссара хьуна ДжаӀфар. ТӀом бира хьуна цо, шолгӀа куьг хьадаьккхира хьуна ДжаӀфари. ТӀедехкалуш стрелаш дара хьуна, Ӏуьттуш уьрш дара хьуна, шаьлташ дара хьуна. Амма вуш вацара хьуна. Хьадаьккхина ши куьг доллушехь, бусалба нехан знамя йоьжна яцара хьуна. Бусалба нехан байракх йоьжна яцара хьуна тӀаккха. Шен даьккхина долу шина куьг царний хьалаьцна Ӏаш вара хьуна ДжаӀфар. Амма ДжаӀфар хӀинца тӀаккха адам ма дуй. ЦӀий дӀаделира хьуна, Джаъфар вуьйжар хьуна бах. Хьайийцира хьуна и риваят Ӏабдуллах бин Равахьа. Ӏабдуллах бин Равахьас хьайийцира хьуна. ЧӀогӀа тӀом бира хьуна Ӏабдуллах бин Равахьас. Майралла гайтира хьуна Ӏабдуллах бин Равахьас. Турпал къонах муха хила веза гайтира хьуна Ӏабдуллах бин Равахьас. Амма Ӏабдуллах бин Равахьа дукха йина хилла, дукха ранашах, дукха цӀийш охьайихина, кхин Ӏа ца велла, вуьйжар хьуна Ӏабдуллах бин Равахьа. Цул тӀаьхьа Делан Элчан сахьабашах цхьамма и байракх хьайийцира хьуна бах. Мохь туьйхира цо бах царна юкъахь, хьаэца еза, вай, хӀей, бусалба нах аьлла, мохь туьйхира хьуна бах. И Делан Элчанна тӀехӀоттийна кхуьй вийначехь бусалба нах юхабовла бацара хьуна. Жимма а церан юхабовлар хилла дацара хьуна. Цо мохь ма-тоьхнехь, цара элира бах: «Халид бин Валид, Халид бин Валид харжа веза вай, Халид бин Валид харжа веза вай», аьлла, боьдуш тӀом болуш Халид бин Валид дӀахӀоттийра хьуна бах. И Халид бин Валида и байракх хьаэцначул тӀаьхьа цкъа цхьанне гина доцуш долу хӀуманаш гайтира хьуна Халид бин Валида. И хӀун дара аьлча, уггар дуьххьара тӀом буй, бусалба а волуш, бусалба нахаца цхьаьна бина тӀом бу цо. Халид бин Валида, вайна хаийта а боху вай, я керста волуш, я бусалба волуш цкъа цхьанне тӀемехь эшна а вац. Цхьанне тӀемехь мел цунна дуьхьал дукха валахь, кӀеззиг валахь, башхалла яц, цкъа а эшна вац Халид бин Валид. И байракх хьайийцира хьуна Халид бин Валида. И дӀаделира хьуна бах. ШолгӀачу дийнахь Халид бин Валидо хӀумма, цу кхаа эзар стагца хӀун дийр ду Халид бин Валида? Мел чӀогӀа хьекъал долуш хиларх, цу кхаа эзарца хӀун дийр ду цо? Амма Халид бин Валида дагадеанарг дара. Хьалха аьтту агӀор берш аьрру агӀор бохур бу вай, аьрру агӀор берш аьтту агӀор бохур бу вай. Хьалхарнаш тӀехьа бохур бу вай, тӀехьарнаш хьалха бохур бу вай. ШолгӀачу дийнахь тӀом дӀа ма болабеллехь, вай хӀара, вайца тӀом бина болу нах ма бац, хӀоршам тӀаккха хӀокхунна кхин а нах тӀебаьхкина хила беза аьлла, и керста нах кхерабархьама. ШолгӀа де хилара хьуна, шолгӀа де дӀадоладелира хьуна бах. ТӀом дӀа ма болабеллехь, АллахӀ Дала кхерам тесира хьуна цу керста нахана даг чу. Вай хӀара нах, тхуна сехьа гина нах ма бац, аьлла, кхерабелира хьуна бах, оццул шаьш дукха долуш, оццул шайгахь герз долуш. ТӀаккха АллахӀ Дала бу кхерам тосуш. Иза АллахӀ Дала кхерам тесначул тӀаьхьа тӀом бира хьуна бах бусалбанаш, чӀогӀа тӀом бира хьуна. ТӀаккха Халид бин Валид цу дийнахь исс шаьрта кагйира ша бах. Цхьа шаьрта хьайийцира хьуна ша, тӀом бира хьуна ша, кагделира хьуна ша. Кхин цхьа шаьрта хьайийцира хьуна ша. Цу ворхӀ дийнахь, иза Муътат тӀемехь ворхӀ дийнахь Халид бин Валид шен куьйга вийнарг цигахь цу гӀазотехь эзар сов волуш вара хьуна бах. Аллаху акбар! И ду-кх и лом. И ду-кх и АллахӀан сахьабаш, и ву-кх и АллахӀ Дала Сайфуллахил Маслул аьлла, АллахӀан тур ду аьлла, и ву-кх и Халид бин Валид. И Халид бин Валида цул тӀаьхьа хӀун дира боху цо кхоалгӀа дийнахь, хӀинца тахана хийцина цо уьш. Царех цхьа дакъа жима гена бехара боху цо уьш, буьйсанна. Ӏуьйранна хӀокхарна тӀебогӀуш, хӀокхарна гӀо дан богӀуш, кхин нах болуш санна, юх-юха тӀеяхка уьш буьйлабелча, кхерабелира хьуна иза, и римлянаш. И керста нах кхерабелира хьуна боху. Бусалба наха цу пустынь агӀор жима юхабовлуш, тӀаккха дукха чӀогӀа цу бусалба нах тӀом беш ца хуьттуш царех, вуьш юхабовлуш, иштта вовшийн юхабовлар нисделира хьуна боху цу гӀазот Муътехь. Цу Муътат гӀазотехь бусалба нахах хилла волу шахӀидаш, бусалба нахах дӀакхелхинарг мел хир вара техьа оццул тӀемехь? ВорхӀ ву аьлла цхьацца йолу риваятехь. Вукхунна 12 вара аьлла. Царех кхоъ уггар церан хьалхаваьлларг, кхоъ хьалхаваьлларг ву церан. Иштта бусалба наха шайн майралла гайтина тӀом бара хьуна боху. И тӀом ахьа коьртаниг дацара хьуна, ша виг вен вийна, цигара уьш хьабахка меттиг хьаяккхар дацара хьуна. Амма цул тӀаьхьа бусалба нах аьлча, шайн даг чохь кхерам тосуш бара хьуна и керста нах боху. Бусалба нах кӀеззиг нах бу, кӀеззиг ца хетийтара хьуна. Бусалба наха хӀорш ницкъ болуш нах бу аьлла хетаргдалийтара хьуна боху цу керста нахана, цу бусалба наха. Иштта хӀокху сират, хӀокху дахаро гойтург хӀун ду? АллахӀ Дала цкъа а бусалба наха хӀорш дукха бу, хӀорш онда бу аьлла толам луш бац. Толам АллахӀа ийман бахьана долуш, собар бахьана долуш. Уьш вовшийн гӀарчӀалло, вовшийн юкъаметтиг чӀагӀъелло болуш нагахь санна уьш хуьлий, АллахӀ Дала царна толам лур бу, уьш мел кӀеззиг балахь. Ва и стенна дуьйцуш ду? ХӀинца хетталлах делахь, бусалба нах массо а маьӀӀа гӀийла бу-кх уьш. Уьш цкъа а толур бан а буй те аьлла хетталлах, амма и бусалба нах и веана хилла 3000 уггар жима государство хилла цу заман чохь. И Рим, и Рим бохуш йолу пачхьалкх уггар йоккха пачхьалкх, уггар онда пачхьалкх хилла, амма ша долу толам АллахӀера бу. Цундела вай АллахӀца йолу зӀе чӀагӀо еза вай. АллахӀца йолу меттиг вай чӀагӀйой, вай вовшийн эбмерза хуьлий вай, АллахӀ Дала вай толам лур болуш бу шуна. ТӀаккха и бусалба нах цу Муътатера хьабаьхкинчу хенахь, царна цу дукъала бисина болу сахьабашна, уьш бойтуш санна, цу тӀемах бойтуш санна кхеттера хьуна баха. ХӀей бойтарш, хӀей бойтарш бохуш дуьхьал боллера хьуна царна. Амма Делан Элчано элира баха, хӀорш бойтуш бац шуна, хӀорш ницкъ гулъе юха царна тӀелетар болчарех бу шуна аьлла, тӀаккха царна хьалха ваьлла волу Халид бин Валида динарг хьастадира хьуна баха Делан Элчано. Делан Элчано элира хьуна: «ХӀара Халид бин Валид сайфун, тур ма ду, мин суюфиллахӀ, АллахӀан туршах цхьа тур ма ду хӀара», аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Халид бин Валидах цӀе цу Муътатера хьакхаьчча яьккхина хьуна. Иштта Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сират йовзаргахь, АллахӀ Дала и Делан Элча везаргахь совдохийла вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.